boro kuma minna nan ko be ka je ka musrikiyaw kele ka bidiyaw kele ko mogo do be se ka ta fo ko silama doronte jamana in kono kafiru be ko cide ni kafiru sigira kambo jabi cogode bodi ya tonje la ka fo ko mogo do be an kanyini kali jabu doronde lamme me u ka faraka u ka dersu lamme ka faraka parce que kuma u do be fo dersu la dersu ko fe nyininkali do be posé au cas pour i ka nyininkali famu aka suru ye dersu lamme bo kuma min bo fo ninye ciden nale madina ye yahudiya usoroye kabila saba banu khaynuqay ani banu nadir ani banu qurayza ciden numa sigite de ciden ni anu yellahiru desiri ani fana sigi cogo min do ahali jimmaw de do u sonna de silamiya de ka sankorta uka u jenena ye de silamiya de ba mara silama de bu mara silamiya de bu mara nun ewa sariya min yu soro nuna na kiri tige ciden fe ala ko ciden ka kiri tigu kani qur'anai cida ma yahudiya ama yahuda do fara keru ka faga ciden yahudiya faga yahudiyan ye jene yake unana kiri tige ciden fe awa ciden ko fara kerlu debe u ko tawreta fara kerlu tambolo de ambu nya fi de doro ko lamalo yaku yele faleka kunya malamalo yaku jiga wa ciden ko fara kerlu debe ya wode ba ka tawreta fana kono ko fara kerlu tudu ka tawreta kono ciden ko ita tawreta takana utara tawreta ka kana akwa ya kala fara kerlu be yoro ya kala o yasur abdullah ibn salam yahuda do me islamiyara siglembe ciden krefe yahudiyo ya do jamfantu de do fara kerlu be yoro me do ya tege daka kalambaga ye kofela kala kapa katanye flakra abdullah ibn salam ko i bolon koni be yoro ma boye i bolo be yoro ma boye bolo boray fara kerlu soro la ya fara kerlu silamiya de tumbu mara ubenni songo di silamiya ma fana ubenni songo di silamiya ma u jenana ya antado silamiya la de me silamaw de bam mara ambe ni songo di awma ini cide saratila nindela awa ni ko ye silamaw soro fana mbeta deme nyina aw fa be deme di ha ode tumbi unu nyogonje saratu de be tumbi uni cide nche silamiya kiri de be boluka nu yere ko mi nyu soro yere ye kiri tige yere fe nu yo tige chogo me ba tige silamaw makotola me nu ni kiri na cide ma qur'ana ka sara de be bola ode tumbe ube ni songo de cidema sartu de be ewa kelen fana sarati nunu yu borto cide nya boy faka ko boy ku doge bani ne diri aye wuluge tuma mu ye sarati ciya aye bani ne diri ga tumba fe ku faka de me u kakkalo nyugo abdullah ibn ubay ibn salo ye munafaqi de bo abe silama no fena jahiro me akono abe kafiru de no fe cide nya abdullah ibn ubay ibn salo de ke kiri bagay awa ko de kakkale bagay nonu nye ni iko cogo min ka kula ambo kula awa ko ne minye an kanu fagada buge awa cide nya bani ne dirige akuka bo ubora madina banu khureja ufana yallahiru gurja ukallahiru gurja cogo kera cogo di parce que lahiru de tumbuka kana silama nana kala silama doya ataka dolo mini bolon kono ata aka fulew fiye bolon kono minu aka kuraye ata bange ni silamaw baye ata ka sota ku janya ka teme silama ka soka hari nabe yere faluka akana yere farika ka shiga ka komi silama be sigi chogome asartu gelonde tumbe na kelen na ya boroto kele banni nyogonche banu kureja silama muso de tara sugula ewa sanu yelela do fe numu do fe munum be sanu dila atara ka sanu de dila far kolo be suturale yoro site kenema asigile yahudiya kamalendo tara aka hijaburu ni sigilan siri puru na be wuli ata kalama aka hijabu na bo anye dala una yelala atara hijabu ni sigilan siri kofe muso inta kalama muso wuli to doro hijabu samura ni kofe la nyew bora yahudaw sigile yelala aya soro silama dendo be yahudiya den kamale minyen ka ya faga silama nya faga silama fana dimina ya faga
ulu fana ye silamayin faga ciden ye kele taw kama ciden ye kele taw kama parce que lahiru bortora a fora uyate silama dogoya janko ka faga ciden ye kele taw kama ulu fana ka kale ɲɔgɔn ye Sadu bunu Mu'adu de u ko ciden ma tuma min ciden ye daga dɔw da la u tɛ bɔ u tɛ taa yɔrɔ si awa u ko an sɔnna i kan ka kiri di Sadu bunu Mu'adu bolo Sadu bunu Mu'adu an ka kiri d'a ma n'a ye min fɔ an ka ko la i ka baara kɛ n'a ye ciden ko a ye taa a y'a sɔrɔ Sadu bunu Mu'adu jogilen bɛ Madina ko a ye taa ta u taara ta fali la nana awa Sadu bunu Mu'adu ko a ko est-ce que ni ne ye kiri min tugu kan o kiri mɔgɔ mɔgɔ bɛ a y'a ɲɛsin silamɛw ma ka bolo ɲɛ silamɛw ma a ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ ni ne ye kiri min fɔ k'o ka kiri o kiri ka bɔ la ni silamɛ bɛɛ ka kiri dɔw ye de wa a y'a bolo ɲɛsin ciden ma hali e yɛrɛ fana ka kiri y'o de wa ciden ko ɔhɔn awa ko ne ye min ye mɔgɔ mɔgɔ baliguyara o la an k'a bɛɛ faga mɔgɔ mɔgɔ baliguyara o la an k'a bɛɛ faga minnu ma baliguya an k'u to yen a don o y'a kɛ de ni min si ka bi ka baliguya la ciden b'a fɔ a y'a ka kulusi bɔ a ka barakulusi lajɛ n'a y'a sɔrɔ barakulusi bɔra baliguyara a y'a faga ni barakulusi ma bɔ a y'a to yen u ye mɔgɔ min faga a bɛ mɔgɔ 700 bɔ Banu Qurayza Banu Qurayza a bɛɛ lahiru bɔrɔtɔ ciden y'a bɛɛ gɛn ka taa a y'u gɛn taara Hayibara Umaru tile fana la tuma min silamɛw ye fanga sɔrɔ a y'a sɔrɔ ciden ye wasiya kɛ a ko n'a ye fanga sɔrɔ kafiri kana to awa arabu yɛrɛ ka dugukolo ye fɛn o fɛn ye kafiri kana ye a la diina fula kana kɛ fi jaziratil arab fɛn o fɛn ye Saudiya dugukolo arabu ka dugukolo diina fula kana ye a la dɛ igiliji fula misiri fula kana ye tuma min silamɛw ye fanga sɔrɔ hali jaziratil arab Saudiya tɔrɔ tari ka giliji tɛ diina fula tɛ i bɛ taa i ka ko dɔ ɲɛnabɔ dɔrɔn ka sagi mais diina fula tɛ tuma min silamɛw ye fanga sɔrɔ fi jaziratil arabi Saudiya mara ye arabu ka mara ye fɛn o fɛn ye u ye yahuda ni nasara gɛn ka bɔ a bɛɛ la u y'u gɛn ka bɔ a bɛɛ la donc ciden ni yahudaw sigira lahiru de kan o lahiru b'aw ni yahuda cɛ n ko yahudaw de filɛ k'aw mara ciden ni yahudaw sigi cogo ale de tun bɛ yahudaw mara silama kiri de bɛ boli kan u bɛ nisɔngɔ di silamɛw ma saratiw de bɛ a kelen kelen n'a y'a fɔ ko ɲɔgɔn don o don an b'aw kɛlɛ k'aw bɔ ye o de tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ u sigira nin cogo de la mais a si ma laban tuguni o yɛrɛ ma laban ciden tuma min a ye fanga sɔrɔ u ye lahiru bɔrɔtɔ a y'a bɛɛ gɛn a y'a dɔw faga ciden ni yahuda sigira nin cogo de la mais an ni yahudaw bɛ sigi cogo min na kafiru bɛ sigi cogo min na ani ciden n'u tun bɛ sigi cogo min na Madina kɔ kelenw dɔ wa anw ka sigi cogo filɛ olu de ka loi bɛ aw ko mɔgɔ 195 ye silamɛ ye mɔgɔ 5 de ye kerecɛnw ni yahudaw ni borisɔnnaw ni mɔgɔ tɔw ye o mɔgɔ 5 de ka loi filɛ ka boli mɔgɔ 95 kan yahudaw ni nasara ka loi de n ko tuma min ko silamɛ sariya kana dɔnnikɛbaw dɔw taara i sigi k'o kuma de fɔ ko sariya tɛ se ka na Mali parce que silamɛ kelen tɛ Mali mun na loi bɛ appliquer anw kan aw ko ni silamɛ sariya nana Mali ko n'an ye silamɛ sariya sigi Mali yahudaw tɔɲɔna nasaraw tɔɲɔna bon olu fana ye mɔgɔ 5 de mɔgɔ 95 ka sariya ye mɔgɔ 5 tɔɔrɔ mais mɔgɔ 5 ka sariya bɛ mɔgɔ 95 kan o tɛ kɛ tɔɔrɔ ye o tɛ tɔɲali ye ninnu ye mun kuma sugu ye nin ye kuma fu de n'u b'u da ani ngalon donc dugukolo tɛ yahudiya ta dugukolo tɛ nasara ta ye koyi ولقد كتبنا في جابور من بعد ذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون dugukolo Ala ka jɔn ɲumanw de ta ye ni ya yahudiya bɛ kafiri bɛ nasara bɛ silamɛw de ba fiyɛra fanga tɛ silamɛw de la ni silamɛya ba 12 la ni fanga banna bi yahudiya bɛ kerecɛ bɛ a bɛɛ bɛ wele de don silamɛya la seere kuma fula fo i ka don silamɛya la n'a ko n tɛ se ka don silamɛya la ayiwa an b'a fɔ sisan an bɛ to i ka kafiriya kan mais an de b'i mara dɛ an de b'i mara i bɛ nisɔngɔ d'a ma fana hari ni yahudiya kuntigi n'a bɛ san 80 de la kerecɛ kuntigi bɛ san 80 de la silama ɲɛma ye san 15 de ye san yɛlɛma kerecɛ ɲɛma ye silama yahudiya ɲɛma e yɛrɛ de bɛ ka nisɔngɔ ta ka na di silamaw ka ɲɛma na san 15 i t'a di ciden ma dɛ hatta yatul jizyata an yaddin wa hum saghiruna i yɛrɛ bolo kana i ka nisɔngɔ di silama ɲɛma ma i dɔgɔyalen kana d'a ma nin de ye silamɛya sariya mais nin sigi cogo de don sini ni yahudiya ma sigi nin cogo da dɛ nin ye de fanga bɔra silamaw bolo an bɛ Ala deli Ala k'an ka fanga saga ma
ni fanga be silamaw la yahudiya be bori sonna koni temene yahuda ni nasara koni fule ambe ulu wele kana dina manu sonna fule no maso e wamba fo ay to aka yahuda na kan nasara kam ya be ni songo di silama de ba umara na ye ko min ke jamana kono nana kiri tige silamiya la qur'ana de ka kiri be bolawka na yere ye kiri min tiga yere ni nyogon ce galon kayo bani nyogon ce ni naw ko ni nana kiri tige an fe silama kiri tige baga de fe silamiya sariya de be bole awka o de be qur'ana kono ni songo be din an banka sartu doaka umar ibn khattab bun kasir be umar ibn khattab ka sartu do suratu tauba kono ayatu lajeke surutu munun tumbe umaru ni ewa yahuda uce kai bara ayata sarati nunu lajeke ko sarti gelewnde do nu tumbe yahudiyaw ka ani nasaraw donc o kuma munun be fo ko ciiden tilela yahudiyaw tumbe madina bo ko mali fana ko be ka ke silamayde ko yahudiyaw be fembe ye nunu yengalonde ciiden yahudiyaw sigira lahidu de kawyo borta yuge na ya soro lahidu fana bani yahudani nasaraw ci anu be se ka sigike anu be se ka ote silamiya sariya nali baliyo silamiya sariya de be boliw ka nu maso silamiya lambu sabati uka kafiriya ni ka ewa yahudiya yaka ubenni songodi saratu to munumbe ahkam ahli jimma ni tarabul khaymu ka kitabuta ahkam ahli jimma jijo fula abbe fana be o chogode ka ni kafiru yahudani nasara munun nu maso ka ser kuma ufo me usonna silamiya kumara kiri munun kanka boli uka silamiya sariyala bul khaymu ye kitabu diloka ahkam ahli jimmati jijo fula abebe kafiru de ka kafiru nanu be sigila amnu be sigi togodi sarati juma kanka kanni nyogonce obeyo oteni sigi togo yede ni nyede dunya wulila silama udela ewa bodi busonna ko ni temene yahudiani nasara ambo sabatu utaka obeni songodi silama kiribe bole ka ambe saratu ke annuce me bodi sonna nuno ebe wolede itubi kado dinala ube salli bali nuno ete kereceyala ete yahudiyala nunun be wole silama kiri tigela fede itubi kado silamiyala nima tubi bamuruni kanjige kaboyla salli bali yi salli nima salli ima so katubi ka salli bamuruni kamboyla ni kunjige kaboyla ani kunjige kaboyla ode salli bali tay munun te kerece munun te yahudiya ani boli sonnaw ulu tayo ode bidiya nyema munun be jamana kono nu be woleli ke kata nyema bidiya yama silama nyema bu woleli bi bidiya woleni min bidiya fole min dabila nama dabila bamuru bi kunkolo jige kaboyla ki kantige kaboyla sarafu munun temena tabinaw ni tabinaw o kan nyema munun temena fuwo mo ye bidiya kuntige bi fakade bidiya kuntigi be fakade silamiya sariyala mogo ka bidiya ba kafira be woleli ke kata bidiya ma bidiya kuntigu be fakade ni fanga be silamiya la bidiya kuntigu be fakade donc to ambe hoja jo uka ku koro kanu ka bidiya bange ore be silamiya sariyala sigi cogo min fulen ni fanga de te silamiya la bamuru te foyi te silamiya kirale yatime alaka hakimanda maka fanga sagi kata silamiya ma donc ala ka sariya do de mo de bo sanfe ko yahudiya be nasara be nan ko silamiya sariya kanaya u be nan ko ewa mo be ka ala boto musriki kana ke an kanu tonya mo de be ala ka aw ko ka galon sariya ko mo te sariya sanfe o de ma foi loi min fulen ni ko mo te loi sanfe mo te sariya sanfe am mo be ala ta de sanfe mo te loi sanfe ala ka qur'ana ala ka hadisa ci den ka hadisa mo be o de sanfe ko silame sare ste kana na parce que yahudiya be nasara be ulu ko mugo to sanfe ala ta de mugo be o sanfe wa ala ka hatin man da madura alhamdulillah ka hatin man de di silama ma ko sagi ko ka silama famu dima nyode fokka koron ko me silama karamo chama nyire be silamiya la de yahudiya kuntigu ni kerce kuntigu be silamiya nyado katemuka min be silamiya la yahudiya ubado min be silamiya sare yahudiya ubado wodi ato yahudiya ubado silama caman fule dugukolo ka sha karamogo caman ba ke ka kuma nko ba fa do man limamu ruzu de nasaraw ni kafiru yere bo de fa limamu do ma deli ka fo nko yahudiya ni kafiri fule france kafiri do abe france atumbe france ka candidat nyini na kafiri do ako salafiya de islamiya haqiqai ko salafiya koro de ko islamiya nyuma ko mogo be se ka ke silamai te ke salafu ye de mais ni ko salafiya ko akoro de an ka sagi kata silamiya nyumama ayo foyo kafiri de do kalambaga te kafiri de do
kafiri kalanbagaw de dɛ mais silama karamɔgɔw de filɛ ye olu dɛsɛra ka salafiya faamu u b'a fɔ a dɔw ma yɛrɛ ko duguturu a b'a fɔ ko salafiya yɛrɛ bidiya ye salafiya yɛrɛ bidiya ye kafiri jufu a ko salafiya de ye silamɛya yɛrɛ lasiri ye ko silamɛya ɲuman k'o de tɔgɔ ko salafiya an ka karamɔgɔw n'an ka wajulikɛlaw dɛsɛra k'o faamu sunu tile sunna bɛ lagosi sunu tile salafiya bɛ lagosi faransi ka sɛbɛnnikɛla dɔ y'a sɛbɛn a bɛ kitabu kɔnɔ tesihihu qata hawla tarikhi tesihihu tesihihu qata hawla tesihihu wala tesihihu qata tarikhi hawla alwahabiyya kitabu faransé kafiri do sɛbɛnlen bɛ a kɔnɔ a ko ni ko Muhamadu diina yɛrɛ ɲuman ko o ye Muhamadu bin Wahabu ka dawa de ni ko Muhamadu diina yɛrɛ a ɲuman de ko Muhamadu bin Wahabu ka dawa in de don kafiri de ye nin fɔ a ka sɛbɛnli kɔnɔ silamɛw ko mɔgɔ minnu bɛ Muhamadu bin Wahabu fɛ silama wajulikɛlaw minnu bɛ Muhamadu Wahabu ka diina kan ko wahabiyaw de do kafiru de do ayi ko misiriw ci u ka misiriw ye barisow dɛ kafiri faransɛ a y'a sɛbɛn a ko silamɛya ɲuman hakika ye Muhamadu bin Wahabu ka dawa de kerecɛ dɔw delila k'a fɔ a n'a ba de bɛ ɲɔgɔn na ba bɛ taabolo wɛrɛ de la kerecɛn ko in ko ba ma ba ko kerecɛ ko in ma ko i bɛ nin kerecɛya min na a man di ne dɔ kɛ silama ye ayi a ko a ma ko ba ma ko aw de ka hinɛ bɛ ne la ho a ko mɔgɔ minnu yɛrɛ ni Muhamadu diina ka surun dɛ n'u bɛ bato la a b'a fɔ minnu ma ko wahabiyaw sinon a tɔ aw bɛ tulonkɛ de la o kerecɛ de ye nin fɔ a ba ye a bɛ tariqa wɛrɛ de la ko den ka bɔ kerecɛya la ko a ka kɛ silama ko ayi aw de ka hinɛ bɛ ne la a ko parce que aw ka filɛ silamɛya filɛ a bɛ minnu lagosi ko wahabiyaw de a ko olu yɛrɛ de ni diina ka surun a ko a tɔ bɛɛ bɛ tulonkɛ de la a tɛ bato la wa a bɛ tulonkɛ de la a bɛ minnu lagosira ko olu de ni diina ka surun Muhamadu diina ka surun ka tɛmɛ a tɔ bɛɛ kan kerecɛkɛ delila ka nin fɔ a ba ye balima Ala ka hakili ɲuman d'a ma dɔrɔn ka tiɲɛ yira jamana in na bon ko an balimamuso dɔ bɛ misiri kɔnɔ yan ko sun nafila sun na kalo tile saba ko so de ka ɲi a y'a mili bidu min ye 17 14 15 u bɛ tɛnɛ ni alamisa ko so de ka ɲi tɛnɛ ni alamisa sunni de ka ɲi n'i tɛ se k'o fila bɛɛ fara ɲɔgɔn kan tɛnɛ k'a so alamisa k'a so de ka ɲi parce que tile saba su bɛ tile saba de su mais tɛnɛ sun ni alamisa sun tɛnɛ 4 bɛ sɔrɔ kalo la alamisa 4 bɛ sɔrɔ kalo la a bɛ komi kalo tile 8 de bɛ su donc o de ka ɲi o de ka ca ka tɛmɛ tile saba kan bon ko dɔw ye ɲininkali kɛ ko olu ka jamana la n'a bɛ igi jame kɛ karamɔgɔ minnu bɛ igi jame kɛ kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ ko min ye silama de ye u b'a fɔ i k'i tɛgɛ da kuranna kan k'i kale ko i tɛ janfa kɛ igi jame la min ye kerecɛ de ye u b'a fɔ i k'i tɛgɛ da bibulu kan k'i kale ko i tɛ janfa kɛ igi jame la kalandenw tɛ janfa ko ka tɛgɛ da kuranna kan o bɛ cogo di dɔɔnikɛbaw ko min ye n'i bɛ kale k'i tɛgɛ da kuranna kan ka kale lesiri t'o la k'i tɛgɛ da kuranna kan ko n kalenna lesiri t'o la ka tɛgɛ da kuranna kan ka kale lesiri t'o la diina la et puis ka kale ni kuranna fana ye kɔlɔsili ka k'a la ni mɔgɔ min ko n kalenna ni kuranna ye n'i ka laɲini ye aya ninnu de Ala ka kuma minnu bɛ kuranna kɔnɔ n'i ka laɲini ye olu de ye a dagara i ka kale ni kuranna ye parce que aya minnu bɛ kuranna kɔnɔ Ala ka mankutu de don danfɛnw tɛ Ala ka kuma de don danfɛn tɛ kuranna aya ninnu ye
ni ko qur'ana ni kala nyine aya munu shabelen bala ni alaka kuma min bala de adagar mo ka kala ne wo ibe se ka fon kala ni qur'ana ni kala nyine aya ude ni nyunye alaka kuma de akala ka mankutu de damfente adagar ka kala ni uluye min ni kon kala ni qur'ana e kala nyine gafe ni papier ude wote beye parce que uluye damfende gafe nyire ani papier nunu uluye damfende kalili kon kana ko ye ni ka kalni kun keran ken kana ni qur'ana e kalili e kunye e kala nyine qur'ana gafe ni papier ude nunu ye damfende kalili te ken uluye kalili be kere sebeli munumba kono uluye alaka kuma uluye alaka mankutu de donc ka kalni qur'ana ni difference bala kuma munun ba kono aya nunun la nyini yo de wala ka kuma da daga ka kale nuye ni kala la nyini gafe inde we papier ni fawdu e damfe ndo kale tike no we ni famurawa bon ni be kale na e fana ka tege da ka wote pew ka tege da qur'ana ka ko ibe la kale na lesiri to la pew kale li re haqiqa harafu sabadirunde do wallahi billahi tallahi kale li moye nununde harafu saba wallahi billahi tallahi kalili kuma yin nununde ni mogo min be kalili haqiqa yin ninde ibafu wallahi ube ibafu billahi ibafu tallahi kalili yere haqiqa yin nin harafu sabade alaka hatimandama mais minye ewa shere Mamadou Lamine Sinkitimba ka kuma do foya igtibaru waqtila ayasru jami'atul islamiyya be karamogo do jami'atul islamiyya la igtibaru waqtila de karamogo mais bumbaji fana ka karamo ya leye mais wata ya sur bumbaji de jami'a nyeme Mamadou Lamine Sinkitale de karamo be khitibaru ke kalande no nyogonche mais ni kalande mi nyale nyininka igi jame be jama ke ka ke ninka nu ya nyininka ba fuye kalande munum be yire jijala pour ka gagner munun te yire jijala nu lu be ta nyininka yire jija bagaw ni nyu toro ayu degu utara fo nyema ye bumbaji uko sego fule ewa sinkiti fule ni kalande unya ale nyininka igtibaru be min ka ba fu yede o fana be an be mbe yere jija min o fana be an de bumbaji ya wole ako sere ako kalande un ko igtibaru ko nu ye nyininka iba fu ubu jabi ako humbu jabi ke ko sego parce que ale ka karamogo de Mamadou Lamine Sinkiti mais ale de anyema ko sego igtibaru de do mun nay ba fo ako ciden ko mansu ila ni ilimi fakata mahuli jima billi jam minan nar ako ciden ko mugo min nu yinyin kan yin kalila ni ma tigi jabi kon jahannaba ne karafe be do idala odi yato ne bu jabi ako sego haja igtibaru ako yala ne be do tasumala na ko igtibaru na gasa hadaya aye ubumbaji jabino de ya ala nebe do jannaba kono naw kay khitibaru na ka sahada yawa aka sahada minyere nete boyoro dala sahada ko minyere fula bolo nete boyoro do le o yere layre ya ala nebe do tasuma kono ni aka khitibaru na ka sahada wiya yayi Mamadou Lamine Sinkit bon nunu ni nyemi fo ko cide nka demuso adendo na sayan ni makarala ya ci bila cide nyere la ko kana ko cide mata ko make bashi ko me sisa awun ni mugo minni fa banana ube fa fatura ube ba ko no ye ci bila la nu mana ube o ke ko jugo kike dangade bo ambe ko nanja juman ko la bo ni ani bange baka tate kele cidenta adem muso de ko ale fana ka dem muso be shikarala ciden mata odela me minye bange baka ko ye ni mugo ebe yorola e ka bange baka banana ni ci bilalila ni be shekana degunti ka torate ka shebiye ibe shekana ika bange baka ye bange baka batola na ika bange baka ye de kanade ni ka bange baka banana a shebe kata ayuru wali be an no yabe kata ta yede o de ka wajibiye me na ya soro ebe yoromi na chogo de di bolo ba na chogo ti bolo ube a shetiye a wele telefoni la
nin téléphone ko ina a wele ani foli min kaka iko kai ani demeli ni furakeli min kaka ishe min ni ka kai fattaqullaha masatatum la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha ala ko al aysra la nya ka ko da mayra ala tin nimbila fenna min she ko tiye ni mo min be yoro la de e ka bange baga banana ite she kana de a sede tiye kana har ni mana a faturu ko fete dangade yai wote dangade yai o yede she ko de maye ala itumbe se ka woleli min ke ba woleli ke abo chogo kelende la na a fatura fana ni kasuru e yire be se kana kabya ka jana janam ibena ni te se kana ibe ewa foli ke ka do ke min fana beke ka fo ewa ikabange baga tumbe emana abanana imana na fatura a den ko ibana tile saba sube da tile nani sube da khilafu sunna ambake kan ninke ninye ciden ka sunna sosoliye de ninye ciden ka sunna sosoliye ewa ninye juguya fana kata suyma ciden ko da israu bil jinajati akon ni mugo banna ko ni su ko ni banna ayeteliya ka ka su ko kede teleli ka ke suko aka suko kede an be se ka suko ya garu ya de dro pour salli bago ka sorala oni kaburu ka se ka se kanye su be se ka ya garanu nununde mais aka karasa bena amman ka su ya garanu nanyo ke anye tiren ka sunna soso kele fulana yesu tono parce que ni su yesu nyumaye ni ani mbora be koroto de hera mimba nyankata bila ka hera la tiren ko yiteliya ni suye ni hera made do akata bila ka hera kono ni jugumande fana akabwa kanka akal lafiya kabwala wala ambe min fonni yorola way ode ni mogome ebe yorola itara tungala kana boy ka bange bagala ni bese kana shebiye ni wakati ni keni bange bagache ni bese kana bwala na boy ka bange bagala ni tese kana bwala ibe yoromi to ka telefoni kay kafo na banana ni bese kay ka betige kana ka banala bange baga batolo na ka banala ni o seti be yiromi itese kana ube ni ko kana tora bika degum bika eleni woleli ke ka do kai ani be se ka femmin bilala ka fura songo ni ka afurake iko ke ki se ko ke me ka fonni mo mi seta yede kana bange baga laje amana odela ka ke danga de ko ni ka bange baga fature ko fe ka ko be tiana ayo fana tew o te tinya yala ka hakini mandago